12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жаңа жыл сыйқырға толы мереке. Бала күннен бастап, дәл осы мерекеде бір тылсымның болатынына іштей сенеміз. Сағат тілі 12-ні көрсеткен кезде іштей тілектер айтып, жаңа келген жылдан жаңа бастамалар мен жеңістерді күтетініміз тағы да бар. Ал жаңа жылды жай ғана мереке ретінде көріп, ешқандай сыйқырға сенбейтін адамның бірі ол облыстық музейдің күзетшісі Қанат. Аяқ киім сүп кір. Аяқ тұрсын, бұл жатқа жер, аяқ тұрсын, еш баяй бір тұрақты жер жоқ сияқты. Құсай мен еш бақыт деп, итак настроение жоқ. Дәу түсінбеймін. Нені? Адамдарды айтам да. Не қылды саған осы? Бүгін деген мереке емес пе? Иә. Үйлеуіңде отырмайсың да ма, рахаттан мереке ғой. Ағыл кіре бергенше. Айтпа дей, бізден басқасының уақыты көп сияқты. Соны айтамын. Құрметті келушілер, таныс болыңыздар. Бұл Ұлы Отан соғысы жылдарын баян ететін сал. Ал бұл диорамада қазақ жігіттерінің соғысқа аттану сәтінен, жақындармен қоштасу сәтінен үзінді болатын. Ары қарай жүрсек. Ал келесі экспозицияда соғыс жылдарындағы ерлікпен қаза тапқан Бұр тұйғаныңды сүйдім, сүйгенім үшін күйдім, неге сен? Қанат, бұл не? Бұл не масқара? Қаз, қаз, қаз. Yeah. Бүгін бізде келуші өте көп. Иә. Yeah. Жұмыс екесе күшейіп отыр. Иә, yeah, иә, yeah, иә. Yeah. Сен андағы телефоныңды шұқылап әніңді айтпай, жұмысыңды жаса. Келушілерге аяқтарын сүртіп, тазалап, аяқтарын кіруді естіп отыр. Иә, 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 айтып жатырмын. Өте дұрыс айтасыз, Елизавета Нағашыбай қыз. Мен бәріне айтатын тазалық, денсаулық кепілі деп айтып жатырмын. Телефонды тек қана хабарласуға пайдаланып жатырмын. Негіз бар ғой, негіз бар ғой, жұмыс деген мен үшін жауапкершілікті алдым ғой. Бірінші орында тұрады ғой жұмыс деген. Тұра тұрмыз. Мә. Елзира ханым, жаңа көзілдірік алғасыз ба? Прям анау жасыл, жасылын теңіз сияқты көзіңізге бірем әдемі құйып қойғанда, құйып қойғанда жарасып тұр құдай-ау. Так, Қанат, болды. Лыпылдама. Көп сөзді қой, әңгімені қой, артық әңгімені. Yeah, yeah. Жұмысыңды жаса. Келушілерге аяғын тазалап, тазалықты сақтап кіруді ескертіп отыр, жұмысыңды жаса. Әрине. Көп сөзді қой. Ол бәрін жасаң, бәрін жасаң, дұрыс айтасыз. Ә, кім? Сұртта жазылып тұр ғой, жазылып тұр ғой, аяқ киімдерін сүртіп көріңдер деп. Бүгін адам көп болды. Енді өзім сүйікті жұмысым істемедім. Шіркін, хан шайын болмағасын, хан сарайында өмір сүретін. Рахмет, рахмет, керемет, керемет. Жақсы сау болыңыз. Жақсы сау болыңыздар. Жақсы, жақсы. Ал, құрметті музей экспонаттары. Бүгінгі мерекені бірге өткізетін боламыз. Музейдің бірнеше күнге енді ханы да, патшасы да өзіммін. Иә, өзіммін. Thank you.
Қалай ау, аяғым ауырлық болды сізден үшін. Қалай? Өмесі үйтәшілерді бітіп бегесі дейтсен болса. Табайдан болса зорып жаба сады. Баса табай! Өріп сен өндір. Әй! Кім бар мұнда? Кім бар мұнда? Өз өлтімен берін. Менің қолымдағы ғой. Пистолет бар. Е, ашал құшасың қазір. Кес берін. Ескі заттар. Ескі заттарға ұрлыққа түскеніне қасқау. Бұл музей ғой саған. Менің қасымда бар ғой. Менің қасымда көмекшім бар. Аты Берік. Сол емес пе Берік? Солай. Солай. Қазір берілмесе шықпасаң аяқ қолын сындырамыз. Дұрыс айтасың Берік. Аяқ қолын сындырамыз. Көрдің ғой, біздің Берік бар ол қатал, қатал адам өзі, қатыгез адам. Егер қазір берілсең, аяқ қолын сындырмаймыз сені. Түсіндің ба? Жұмыс емес па? Сен не істеп жүрсің? Жаңа кетем деп едің ғой. Кабинетке сәл тынығып алайын деп кіргенмін ғой, сенің даусыңнан оянып кеттім. Сонда сен енді қазір ғана шығып тұрсың ба? Иә. Жаңа тастап жүрмесең? Жоқ, Қанат, мен кабинетте шығып тұрмын ба? Жұлдыз. Жұлдыз. Бізден басқа мүшеде басқа да біреулер жүр. Амал, Қанат, ол кім? Естедім ба? Мен ғана естедім ба? Қанат! Қанат! Мен қорқам, Қанат! Естейміз? Қазір музейдің барлық жарығын жағып берейін, әйтпесе мен атта кімнің кім екенін анықтаймай қалдық қой. Иә. Қорықпа, иә. Иә. Мен сенімен біргемін. Тез кел. Тез келем. Күт мені. Қорықпаңыз, қарындас. Біз мейірімді жандармыз. Тимеңіз маған, тимеңіз. Біз қыз баласын ренжітпейміз. Сондықтан бетіңізді ашыңыз. Оқо, мына өзіміздің жұлдызы. Сіздер мені қайдан танисыздар? Сіздер кімсіздер? А, біздер өзің күнде көріп жүрген музейдегі экспонаттармыз. Сондықтан өтініш сен талып қалмас жұлдыз. Қайдағы экспонаттар? Сіздер сөйлей алмайсыздар ғой, сіздер кімсіздер? Мені жыңғаққан шығар. Жоқ, уайымдамаңыз. Бәрі де дұрыс. Сізді ешқандай да жыңғаққан жоқ. Мен сізге бәрін түсіндірейін, басынан бастап айтайыншы сізге. Жыл сайын 31 желтоқсан күні осы музейдегі экспонаттардың бәрі тіріліп, жаңа жыл тойын тойлаймыз. Барлығы ма? Барлығы. Қанат қайда жүр екен? Ол да қорқып кетпесе болар еді. Сол қорқпаңыз. Жұлдыз! Жұлдыз сет жанды! Жұлдыз сет жанды! Сендер кімсіңдер? Мен бар ғой. Шахматтан чолып, шахмат деп бөгінер ата. Каратэдан чолып бөсті. Қанат, сен музей түні дегенді естігенсің ба? Барлық экспонаттар тіріледі ғой сол кезде. А? Дәл сол сияқты біздің музейдегі экспонаттар да тіріледі екен. Мәссаған. Экспонаттар шынымен тірі ма? Тірі, Қанат. Бауырым, бұл жерде барша экспонаттар осы кезде шыршаның жанына жиналып жатыр. А? Сенбейсіңдер, қазір менің көмекшім сіздерді
Шашаның маңына апарсын. Тағы да бір көмекшілеріңіз бар ма? Әрине, осы жерде бас шайсматтар. Демек, жоғарыда кәдімгідей шырша? Әрине, әрине. Қана? Мә, саған көрекші, маған да қызық болып тұр. Сонда сіздердің жаңа жылдық кештеріңіз бе? Иә. Мәссаған қандай кеште? Не ойламап? Ертегі. Қанат, бішімеде ертегі әлеміне тап болдық па? Иә, жұлдыз. Қандай керемет. Иә, қандай керемет емді, ә? Ә, мен бұрын соңды көрмеген жандар жүр ғой мына кеште. Ал ішіндегі мына бір сұлу қызды танитын сияқты мына. Tanısanız, dürüst tanıp tırsız. Siz Karib aralarında tonoşluk ben aynalısıqan bek bir atımışsız be? Dəl özü, dəl özü, dəl taptın. Əlgü sen bizi tanıstıradın kızı mesin be? Ya. Yeah. Al janındağına jigit kim? Onu öz aytat. Ayğaylamay söyle. Көріп тұрсың ба? Мен күзетшімін осы жердің. Эй, сен бұлай менменсің бе? Шаңыраққа қара. Ертең таң атсын бе? Сен жай ғана мүсінге айналасың. Иә. Сол өзің сен көшеге лақтырып жіберем бұлай. Жарай, жарай, жарай. Көңілді түсірме, наоборот, керісінше көңілді көтерейік. Қалай? Кәдімгідей, жаңа жыл кеше емес пе? Біздің пират аралдарында жаңа жылды осылай тойлайды. Қосқане музыканы! Барлығы білет Сенде, менде, бізде Олда жүрді ла-ла-ла Түн қала бұл өмірдің жүрегі Күнді жарқыраған шам Күледі ла-ла-ла-ла-ла Бас кетті түн қала әдемі Көңілімнің әуелі Қазықтардың әлемі Әлегі әдемі Түн қала әдемі Көңілімнің әуелі Қазақтардың әлемі Рам-па-па-пам, рам-па-па-пам-пам
Ағайын, келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын. Біз музейдің қызметкерлері жыл сайын өткізетін жаңа жылдық кешімізге биыл жаңа адамдар қосылып жатыр. Таныс болыңыздар, музей қызметкерлері Жұлдыз және Қанат. Жұлдыз бен Қанатты өздерін біздің қатарда сезіну үшін бүгінгі кеште ханшайым мен ханзадаға айналдырсам қалай қарайсыздар? Сонда біз кешті жүргіземіз бе? Дәл солай. Жұлдыз қалай қарайсың? Мен жақсы қараймын. Қуана қуана. Мейлі, мен енді күзетші болып жүрдім ғой. Енді бір ханзада болып көрейік та шынында да, иә? Иә, менің де бала күнгі арманым ханшайым болу еді. Бүгін бір сәт сол арманымның орындалатынына қуанып тұрғанымдай. Ал балдарым дайын болсаңдар, мына сиқырлы таяғыммен екеуіңді ханшайым мен ханзадаға айналдырамын. Сіз расымен де менің бала күнгі арманымды орындадыңыз ғой. Енді биылғы жаңа жыл мен үшін естен кетпес жаңа жылдың бірі болғалы тұр. Дұрыс айтасың Жұлдыз, бір ертек әлемінде тұрғандаймыз, ә? Шынында да айтады ғой, жаңа жылда армандар орындалады деп. Шынында рас екен. Адамның арманы көп болу керек. Менің билігім болса, барлығының арманын орындар едім. Махаббаттың ақ түні, сезімнің тәк нұры. Сені ғана аңсаймын, арайлы шаттығым. Ең әдемі көркемім, жанымды өртедің. Жанарыңмен баурап ап, сүйдірдің еркемім. Арманым, арманым, өзімді таңдадым. Арманым, арманым, арайлы таңдарым. Арманым, арманым, жандырдың өртемім. Арманым, арманым, бағым бол тек менің, бағым бол тек менің. Нұрланады айналам, сен болсаң жайнаған. Бағыма келіп қонсаң, бұлбұл боп сайраған. Көгершінім тірегім, аққардай тілегім. Көк аспанға самғайды өзіңмен жүрегім. Арманым, арманым, өзімді таңдадым. Арманым, арманым, арайлы таңдарым. Арманым, арманым, жандырдың оттемің. Арманым, арманым, бағым бол тек менің. Бағым бол тек менің. Арманым, өзіңді таңдадым. Арманым, арманым, арайлы таңдарым. Арманым, арманым, жандырдың өтемің. Арманым, арманым, бағым бол тек менің. Бағым бол тек менің. Арманым, арманым, өзіңді таңдадым. Арманым, арманым, арайлы таңдарым. Арманым, арманым, жандырдың өтемің. Арманым, арманым, бағым бол тек менің. Бағым бол тек менің. Жұлдыз, Қанат, біз бір нәрсені ұмытып бара жатыр екенбіз. Жыл сайын жаңа жыл кешін дайындап қойғаннан кейін біз арнайылап барып сырананың батасын алып осы кешке алып келетінбіз. Иә, расында біз бұл үрдісті ұмытып бара екенбіз. Онысы кеп бұл кешке барып батасын алайын да, батасын алып үлгерген батасын алып. Сырана, бүгінгі жаңа жылдық кешті
дайындап қойдық. Оның үстіне бізге жаңадан музейдің қызметшілері Жұлдыз бен Қанат қосылып жатыр. Бұларды қалай танымызға? Бұлар кәдімгі біздің қаламыздың белгілі тұрақты тұрғындары. Мен аналық сезіммен бәрін біліп отырам. Келетіндерін де білдім мен бұлардың. Сонымен бірге жаңа музейіміз бейіл біздің облыстық өлкетану музейі онлайн жобасын ұтып алды. Оның бәрі жалғыз адамның еңбегі емес, бүткіл музейдің қызметкерлерінің еңбегі деп білем. Керемет. Мәссаған, сіз бәрін біліп тұрсыз ғой, не деген ғажап қалай, а? Мәссаған, шынды да бәрін біліп отырсыз. Сонда менің жұмыс уақытында телефоннан көз алмай кино көретінде білесіз ба? Ау, жаным-ау, мен білмейтін едім, өзің көзіңді өзің ұстап беріп тұрсың ғой қазір. Олай болатын болса балалар, жаңа жылдық кешке барайық. Жолдай мен Сырелінің тарихын сіздерге аздап айтып берейін. Сырнайдай сазыны көптен қозын күңірін тіп-түпкен бол фәнидай махаббат самалы ескен шықпайдау жағалау естен гүл арығай есімде елеткен көптен қашыпсын жақұттай неткен Сырдария, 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 ойнауы сазға толы жырдария. Сырдария, Сырдария, куә ғой сан қызыққа бұл дария. Сыраның ортасы шырау, ақ шашы күмістей қарау, бір қария. Күнділге шуағын бердім, неккеде жомағы жердім, жырдария. Балалық балды мен сезген, шенгелің жусанын кезген, күлдария. Неге көңілсіз отырсын? Қалай көңілсіз болмайын, падишах. Сүйген қызым оянар уақытқа үлгіре алмай, Сығанақ қаласында қалып кетіп еді. Биылғы жаңа жылдық кешті онымен бірге қарсы алам ба деген ойым болып еді ғой. Бауырым, онда сенің жолың болған екен. Мен саған көмектесе алатын сияқтымын. Ол үшін сен өзің сүйген сұлудың құлағын елең еткізетіндей бір ән орындауың керек. Егер
Sen süйген сұлу сенің әніңді естісе, мен мына сиқырлы таяғыммен оны жаңа жыл кешіне демде алып аламын. Рас па, падишах? Мен Түркістаннан Сығанаққа дейін келе жатқан жолда бір ән шығарып ем. Соны орындап берсем бола ма? Әрине болады. Қандай ән болса да, жүректен шыққан болуы шарт. Соны ұмытпа. Биылғы менің ең естен кетпес жаңа жыл кеші болғалы тұр ғой. Мен өзім күнде тарихын баян ететін жандарды көріп қана қоймай, олармен бірге осындай мерекелік кеште бірге тойлаудамын. Керемет. Құрметті меймандар, биыл біздің музей қорымыз тағы бір экспонатқа толығып отыр емес пе? Тамаша, жұмыс театрға түсінбедім. Мен білмейтін ол қандай экспонат?
Қанат, құрметті меймандар, Бил Мұхтар Ниязов үшінші мәрте алтын домбыра егері атанып, оны өз еркімен біздің музей қорымызға табыс етті. Міне. Ол? Керемет жаңалық. Иә. Ол анау-мынау домбыра емес, алтын домбыра. Алтын домбыра болғандықтан ол біздің дәстүрлі өнер залымыздың төрінен орын алды. Мәссаған, қандай керемет, а? Құрметті достарым, біз бір шаңырақтың астында қанша жыл бірге тұрып, келген халыққа өткен тарихты бірге жеткіздік. Біз арқылы келген ұрпақ өткен күндермен танысты. Біз әлі де болса музейге келген әрбір қонаққа қалтқысыз қызмет жасаймыз. Бүгін міне тамаша бір жаңалықты естіп, тағы да бір қуанып отырмыз. Деңізші көңіл күйі жоқ. Бауырым, неге көңілсіз тұрсың? Не дегенмен жаңа жыл келе жатқан жоқ па? Батыр аға, жаңа жыл есігімізден енгелі тұр. Ертең сол баяғыдай күйбең тіршілік басталады. Ал мынау сегерге толы ертегінің біткенін қаламай тұрмын мен. Ай, бауырым, мұңайма. Әрбір сәтке шаттана қуана білген дұрыс. Ертең сені де алдыңда жақсы күндер күтіп тұр. Сондықтан жаңа жылды жақсы көңілгеймен әдемі әуенмен қарсы алайық. Батыр аға, ұсымыз өзімізден болған соң, қолқаны да өзімізге саламыз. Солай ғой, Қанат? Иә. Жарайды, халық айтса, хан түйесін сояды деген, айтсам,
айтып берейін. Көшкенде сол қайдайма, ахоу ала менен. Батыр аға, әніңіз, дауысыңызға сөз жоқ, керемет. Бірақ дегенмен де бүгін мереке ғой, жаңа жыл, сізден жаңа жылдық ән сұрасақ. Иә? Иә. Жаңа жыл десең, жаңа жыл ән айтып берейін. Кеттік ендеше. Жол туған еліме қош келдің жаңа жол туған жеріме жаңа күн сен күн күлі баштағы мереке думанның сенсің бастауы ақырау ақ шақар көңіл тербеді далама ойылап салған өрнегі өзіңде кіршіксіз назы шаттықтың таптаза тілек пен мөлдір пәктектің жаңа жыл сағындырып жеттің бе жаңа жыл жаңа күн жаңа түн жаңа жыл жаңа жыл жаңа жыл шуағыңды төктің бе кел шырқайық бәріміз сүйемін самал жел дархан даламын басталды тағы бір жылдың жаңа әні жалғасып сәттілік тәтті тілекке жетсе екен осы әнім төккен жүрекке бақытты елестей алды алар жан әнімде сәнімде елім жаңарсын аман жүр әрдайым туған ұлысым ынтымақ берекем асын ырысым жаңа жыл сағындырып жеттің бе жаңа жыл жаңа күн жаңа түн жаңа жыл жаңа жыл жаңа жыл шуағыңды төктің бе кел шырқайық бәріміз Балалар, мен өзім қызымды сіздермен таныстырмаппын да. Менің сымбатты, білімді, ақылына көркісай сұп сұлу қызым бар Қызылорда деген. Рас, менде мен өзімнің сырананың тұңғыш қызы болғаныма өте қуаныштымын. Себебі сыранадан алған тәрбиеменен ақсының арқасында күннен күнге дамып, ажарланып, көркейіп, сұлуланып келемін. Бәрекелді. Yeah.
Айтам да, мына біз болмасақ осылай музейде жаңа жыл тойлар ма едік? О не дегеніңіз, батырым? Найзаның ұшымен, білектің күшімен талай жаудың басын алдық. Осы байтақ кең даламыз үшін. Дұрыс айтасыз, батырым. Біз сіздің сөзіңізге қосыламыз. Әр елдің өзінің батыры болады. Біз де құм далада, шөл далада түйенің үстінде жүріп, елімізді, жерімізді қорғап жүрген батырлармыз. Ау батырлар, мына жаңа жылдық кеште несін бәстесесіңдер? Сендер де батырсыңдар, сен де батырсың. Бәріміздің қосқан осы кең байтақ дала емес па? Осы кең байтақ даламызға ән арнамадық па? Дұрыс, дұрыс арнасақ арнайық. Айбынды ансап, аққуы қонған, ақмандай көлді далам бұл. Самалы жопар, жусаны дәрі, мақпалдай белді далам бұл. Көселген елі қазналы далам, қазақтың адам екені. Алаштың ата қонысы бүгін, ғажайып күйді шертеді. Олыңдай асқақ, қызыңдай көрке, аспанды сүйген таулары. Бұл-бұлы сайрап жалынды өлкен, жадыра батқан таңдарым. Көселген ерлі қазналы далам, қазақтың ата мекені. Алаштың ата қонысы бүгін, ғажайып күйді шертеді. Көселген ерлі қазналы далам, қазақтың ата мекені. Алаштың ата қонысы бүгін, ғажайып күйді шертеді. Көселген ерлі қазналы далам, қазақтың ата мекені. Алаштың ата қонысы бүгін, ғажайып күйді шертеді. Кен дала. О, тамаша, тамаша, пай-пай жігіттер. Жарайсыңдар. Негізі жігітке жетенерде аз деген ғой. Сырттарынан қарап тұрып, дауыстарыңа тамсандым. Сұлу қызау, мына сөздеріңізбен бізді ұялтып тастадыңыз ғой, қарап тұрмай. Жоқ, ұялмаңыздар. Сіздер осындай серліктеріңізбен, батырлықтарыңыздың арқасында талай жүректерді жаулаған шығарсыздар. Күлгендеріңізге қарағанда сөзіме келіскен сияқтысыздар ғой. Бірақ та сіздер үшін жүрегін арнаған жандарға махаббаттарыңыз ыстық болу керек. Бұл өмірдің жазылмаған заңдылығы. Жүрек.
жанадым сен үшін жүрек мұңартым талай мұңайдым сен үшін жүрек жұбаттым бірақ жанаттым сен үшін жүрек ұмыттым барын жұмақтым Достар, санаулы сағаттардан кейін есігімізден жаңа жыл еңгел тұр. Біз жай ғана экспонаттармыз. Біз өткен тарихты баяндаушымыз. Дұрыс айтасыз. Ал болашақ ұрпақ біз сияқты осындай музейден орын алатындай тарихи тұлға болу үшін еліне адал, әділ қызмет жасау керек. Ал біз болсақ болашақтағы ұрпақтарымызға бақыт тілейміз. Расымен де, санаулы уақыттардан кейін жаңа жыл есігімізден еңгері тұр. Біз сіздермен қиымай келер жылға дейін қоштасамыз. Ау жұлдыз, неге мұңаясың? Біз деген күнде осындамыз ғой. Ал қазір көңілімізді көтеріп жаңа жыл туралы ән шырқап берейік. Жаңа жыл келді, төріме енді, құтты болып кір жаңа жыл. Халайық көптен ән күйін төккен, жаңа жылда туды жаңа жыл. Жаңарып өмір, тазарып өмір, көңілдің бәрі аққардай. Тербеліп жырша, ортаңда тұрса, жаңа жылда келіп қалғандай. Жаңа жыл, құтты болсын келген жаңа жыл. Қарсы алайық сені жаңа жыл. Ән салайық сен деп жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл, қош келіпсің келген жаңа жыл. Қарсы алайық сені жаңа жыл. Ән салайық сен деп жаңа жыл.
бірге бақыт, қуаныш атты төгілсін күймен әніміз. Ескі жыл менен, ескі жыр менен қоштасып қалайық бәріміз. Жаңа жыл келді, қуанып енді, алыңдар халқым қарсы алып. Көңілді әнмен, көңілді жанмен алдыңнан шығайық ән салып. Жаңа жыл құтты болсын, келген жаңа жыл. Қарсы алайық сені жаңа жыл. Ән салайық сен деп жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл. Қош келіпсің, келген жаңа жыл. Қарсы алайық сені жаңа жыл. Ән салайық сен деп жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын, келген жаңа жыл. Қарсы алайық сені жаңа жыл. Ән салайық сен деп жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл. Қош келіпсің, келген жаңа жыл. Қарсы алайық сені жаңа жыл. Ән салайық сен деп жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа жыл! Міне, жаңа жыл сиқырға толы мереке. Таң ғажайыптарға сенбейтін күзетші қанаттың өзі келесі жаңа жылды асыға күтуде. Ал жұлдыздың күнделікті жұмысына деген махаббаты одан сайын арта түскен. Өйткені бұл сиқырға толы музей түні.